Llyfr y Pregethwr, seithfed bennod a'r ail adnod. Mae'n well mynd i dŷ galar na mynd i dŷ gwledd, oherwydd marw yw tynged pawb, a dylai'r byw ystyried hyn. Ac yn William Morgan, well yw myned i dŷ galar na myned i dŷ gwledd, canes hynny yw diwedd pob dyn a'r byw a'i gesyd at ei galon. Mae adnod ein testun ni y bore yma yn sôn am ddau dŷ. Tŷ galar a thŷ gwledd. Tŷ o dristwch a thŷ o hapusrwydd. Tŷ lle mae rhai wedi colli anwyliaid, a thŷ lle mae yna ddathlu yn digwydd. Dau dŷ a bydd pobl yn ymweld â nhw. Mae pawb ohonon ni rhywbryd yn mynd i fynychu tŷ lle mae rhywun wedi colli anwyliaid. Dydy e ddim yn brofiad pleserus, ond i ni gyd wedi ni'n mynd i gael y profiad hynny. I ni gyd yn mynd i gael y profiad, os nad i ni wedi yn barod, o fynychu angladd. Ac i ni gyd, siŵr o fod, yn mynd i cael y profiad o ymweld â phriodas, neu ymuno mewn gwledd gyda rhyw rai eraill. Y syndod mawr yn adnod ein testun ni y bore yma yw hyn, bod yr ysgrifennydd yn dweud mae'n well mynd i dŷ galar nag i dŷ gwledd. Mae'n well mynd i angladd nag i barti. Nawr bydde llawer o bobl yn syth yn synnu at y fath osodiad. Bydde llawer o bobl yn anghytuno gyda'r fath osodiad. Ac eto dyma mae gair Duw yn dweud wrthyn ni yn ddigon clir yn adnod ein testun ni y bore. Mae'n well mynd i dŷ galar nag i dŷ o wledd. Y cwestiwn sydd yn codi yw pam? Pam y mae'n well mynd i dŷ galar nag i dŷ o wledd? Wel, cyn ein bod ni'n ateb y cwestiwn pwysig, gadewch i ni gyda'n gilydd ateb y negyddol, gwneud rhai pwyntiau negyddol yn credu ein bod yn bwysig ein bod ni'n gwneud hynny cyn mynd ymlaen. Gai ddweud yn gyntaf mor glir a wy'n gallu. Nid dweud y mae adnod y testun a gweddill y Beibl ei fod yn ddrwg mynd i dŷ gwledd. Nid dweud mae'r Beibl fan hyn nag unrhyw le arall, na ddylen ni fwynhau ein hunain a mynd i barti neu mynd i briodas. Dydy'r Beibl ddim yn erbyn mwynhau ein hun. Chi'n gwybod weithiau mae Cristnogion yn gallu roi'r argraff hynny. Wel, dydyn ni ddim yn erbyn mwynhau, dydyn ni ddim yn erbyn llawenydd a gorfoledd. A dweud y gwir, fe ddyle Cristion o bawb fod yn berson sydd yn llawn gorfoledd a llawn llawenydd. Gobeithio fydd eich diwrnod heddi yn llawn llawenydd a llawn gorfoledd. Gobeithio fydd yn hwyl fawr ni heddiw yn llawn gorfoledd
yn llawn llawenydd. Ddim yn erbyn y pethau hynny. Rydyn ni'n croesawu y pethau hynny. Dydy Cristion ddim fod yn un sydd yn sydd. Mae Duw wedi rhoi hiwmor i ni, fel pob rodd arall. Mae'n iawn i ni felly i'w ddefnyddio. Nid dweud mai adnodd ein testun y dylsyn ni ddewis tŷ galar dros tŷ gwledd. Nid dweud mai adnodd ein testun bod yn well i fod yn drist nag i fod yn llawen. Ac wedyn yn ail, yn y negyddol hyn, cyn ein bod ni'n agor yr adnod. Yn sicr, nid dweud mai adnod ein testun ni y bore yma fod rhywbeth cynhenid da mewn ymweld â thŷ galar. Nid dweud mai adnod ein testun fod galar yn ddoi hun yn gynhenid da. I'r gwrthwyneb, byddwn ni'n dweud, does dim byd prydferth mewn galar. Mae galar yn rhywbeth dychrynllyd. Mae galar yn rhywbeth i osgoi os i ni yn gallu. Does dim rinwedd cynhenid mewn dioddef. Does dim rinwedd cynhenid mewn bod yn drist. Nid stowiciaid i ni. Cofio beth yw stowiciad yw rhywun sydd gweithaf popeth yn dal ati ac yn ymwrthod i ddangos unrhyw fath o emosiwn a thristwch ac yn dal ati yn wydn fel yna. Wel, dyn ni ddim yn dweud fod hynny yn gywir. Mae'r Beibl yn glir fel ni wedi dweud o'r blaen, siwr o fod wythnos diwetha, mae marwolaeth yn rhywbeth ofnadw. Ac y mae angladdau yn rhywbeth ofnadw. Mae angladdau yn rhywbeth trist. Dyw'n hoes ni ddim yn deall ni. Mae'n hoes ni yn ceisio wneud i ffwrdd â hynny ac i ffwrdd â galar. Dydy ddim yn croesawu galar. Beth felly yw ystyr adnod ein testun ni? Wel, yn syml iawn, dweud mai adnod ein testun ni y bore yma yw fod yn well mynd i dŷ galar na thŷ gwledda oherwydd y mae'r cyntaf yn cael pobl i feddwl, yn cael pobl i ystyried. Mae'n mynd i dŷ galar yn gallu sobri pobl a chael nhw felly i feddwl am bethau pwysig, i feddwl am y cwestiynau pwysig, i feddwl am y cwestiynau sydd yn cyfri yn yr hen fyd yma. Y materion hanfodol. Pan mae rhywun yn mynd i dŷ sydd yn llawen, parti, fel arfer, dyw pobl ddim yn meddwl, yn ystyried pethau mawr bywyd. Fe allan nhw, wrth gwrs. Mae Duw yn gallu achub pobl, mae Duw yn gallu cael pobl i ystyried pethau yn yr amgylchiadau rhyfeddau, ond yn gyffredinol. Pan mae rhywun yn mynd i barti, fydd e ddim yn meddwl am bethau mawr bywyd. Ond, dodwch chi rhywun o flaen arch. Neu pan maen nhw'n gweld arch yn cael ei ollwng i mewn i'r ddaear. Neu'n gweld yr arch yn diflannu tu ôl y cyrtyn mewn amlosgfa. Mae mwy o siawns y bydd person yn dechrau ystyried. Dechrau meddwl am Dduw. Dechrau meddwl am ei henau. Dechrau meddwl am y pethau sydd yn bwysig yn ein bywyd ni. Nawr, ni am weddill yr oedfa. Ymelaethu rhywfaint ar hyn o dan 3
Ffen. A dyma'r pen cyntaf, cyfle. Cyfle. Cyfle i ystyried. Dyma pam mae'n bwysig mynd i digalar. Mae'n rhoi cyfle i bobl i ystyried. I ni wedi cael ein creu, bob un ohonyn ni, yn fodau ysbrydol. I ni'n gorff, i ni'n enaid. Rhan o beth mae hynny'n golygu ein bod ni yn enaid. Chi'n cofio nôl yn yr ardd i Dduw anadlu i mewn i adda ac fe aeth yn enaid byw. Be mae'n yn meddwl? Wel, rhan o hynny yw fod Duw wedi rhoi'r gallu i ddyn i ystyried, i feddwl, i ymresymu, i ofyn cwestiynau. I ofyn cwestiynau fel, pwy ydw i? Beth ydw i? Ble ydw i'n mynd? Dydy buwch ddim yn gofyn cwestiynau fel yna. Dydy Dafod ddim yn gallu ymresymu. Dydy Dafod ddim yn meddwl amdani hun. Neu gath, neu ci. Ond dyn ni'n wahanol i anifeilin, oherwydd ein bod ni'n eneidiau byw sydd wedi'n creu ar lun a delw Duw. Mae Duw yn gallu ymresymu ac mae wedi rhoi hynny meddyliau i ni sy'n gallu ymresymu a meddwl am y pethau mawr hyn. Trychineb ein cymdeithas ni yw dyw bobl ddim am ystyried. Nid yn unig bod nhw ddim yn, dyn nhw ddim moyn ystyried. Dyn nhw ddim moyn wynebu'r cwestiynau mawr yma, cwestiynau sydd yn cyfri. Yn wir, mae'n cymdeithas ni yn mynd allan o'i ffordd i anwybyddu y cwestiynau ac i feddwl am bethau. Jyst i feddwl, ac felly mae bywyd yn ras gwyllt. Y bobl ifanc yn dod i'r clustffonau yma i mewn, i gael miwsig a sŵn trwy'r amser. Chi'n bod, fel bod dim distawrwydd, fel bod dim amser i feddwl yn yr unigrwydd yna. Bobl ifanc yn dueddol i fod ar ei gemau, eto yn llenwi'r amser gyda gemau yma sy'n llenwi i meddyliau, ond dim yn llenwi nhw gyda cwestiynau sydd yn cyfri. Ar ein cymdeithas, ar ein gwefannau, ein cyfryngau cymdeithasol, ar ein ffonau, yn gor-yfed, yn gor-fwyta, yn cymryd cyffuriau unrhyw beth i lenwi ein bywyd fel bod dim amser i ni ystyried. Pethau sydd wir yn bwysig. Dim amser i bwyllo, dim amser i feddwl. Mae well mynd i digalar, oherwydd mae'n gael pobl am ychydig o leia i ystyried. Y pethau mawr, y pethau pwysig yn bywyd. A chi'n gweld mae Duw yn dal i alw arno ni. Mae Duw am i ni wrando arno fe. Chi'n gwybod yn ei bod yma, ffrindiau, mae Duw moyn i chi wrando arno fe. Mae moyn i ni feddwl, mae moyn i ni ddeffro. Dyw e ddim moyn bod unrhyw un yn golledig. Sut mae Duw yn dod ato ni? Trwy ei meddyliau ni. Sut mae un yn dod yn Gristion? Wel, mewn amryw o ffyrdd, chi wedi clywed hanesion diri am sut mae pobl yn dod yn Gristnogion. Ond allai ddweud chi, mae wastad yn dechrau gyda'r meddwl. Gyda rhywun yn dechrau ystyried pethau. Dyn nhw ddim wedi o'r blaen. I ni'n cael ein genu'n ddall, mae'r Beibl yn dweud. Dyn ni ddim yn ystyried y pethau. Dyw'r gallu ddim gyda ni i ddeall. I ni mewn tywyllwch ysbrydol. Ond dyna mae'r goleuni yma'n dod, yma Duw yn rhoi gallu i ni, ac ni'n dechrau am y tro cyntaf meddwl am bethau. Mae fel bethau goleuni yn dod mewn. Gyda rai mae'n dod mewn yn raddol iawn. Gyda eraill mae'n wwsh fel bethau y goleuni yn dod ar un fflach enfawr. Ond yr un peth yw i ni'n dechrau ystyried
dechrau meddwl am bethau. Pethau oedd o'r blaen yn ffaleineb i ni. Pethau o'r blaen oedd ddim yn bwysig i ni. Dyn ni ddim yn gweld y ffys yn y pethau hynny. Ond nawr, maen nhw'n dechrau dod yn bwysig i ni. Ac mae'n mynd i angladd yn gallu bod yn gyfrwng i ddechrau, dyma pa mae'n well mynd i dŷ galar. Mae'n fuddiol i ni, oherwydd mae mwy o gyfle i ni. Mae'n fwy tebygol y daw rhywun i ystyried. Falle fydd amheuon yn dod, falle fydd ofnau yn dod, falle fydd ofn, chi'n gwybod, o weld, yn mynd i farw rhyw ddydd, byddai fyna rhyw ddydd yn yr arch yna. Ble byddai pryd hynny? Mae rhaid i fi gwrdd â Duw. Pwy yw Duw? Ydw i'n barod i gwrdd â Duw fel ydw i? Ac wel, trwy cystuddiau hefyd, trwy brofedigaethau, mae Duw yn gallu delio â ni. Pan mae pethau'n rwydd, pan mae pethau'n hapus, chi'n bod, ni ddim yn ei feddwl, ond wedyn mae Duw yn dod â rhyw asgfeuon arno ni, rhyw gystuddiau i'n bywyd ni, rhyw broblemau bach. A pham? Mwyn i ni jyst feddwl ychydig. Chi'n cofio geiriau enwog C.S. Lewis. God whispers to us in our pleasures, but shouts at us in our pain. Dyna fe, cyfle i ni i ystyried. Ydych chi'n mynd i ystyried heddi? Chi'n mynd i ddefnyddio'ch meddyliau heddi am y reswm y roddwyd eich meddyliau i chi. Ydych chi'n symud ymlaen? Dyna'r cyfle. Yn ail, cynnwys yr hyn rydym i ystyried. Cynnwys yr hyn rydym i ystyried. Mae'n well meddwl arno yn y testyn, ein bod ni'n mynd i dŷ galar nag i dŷ gwledd. Oherwydd, fel ni wedi dweud, mae'n rhoi cyfle i ni ystyried. Ond ystyried beth nawr? Am beth i ni fod i feddwl? Am beth i chi fod i feddwl heddi? Beth mae Duw yn trio deffro pan ni'n mynd i angladd? Neu i dŷ galar? Wel, allan ni'n nodi sawl peth. Gai jyst cyfyngu i 4 peth y bore yma. 4 peth pwysig y mae Duw am i ni feddwl amdano fe. Gobeithio byddwn ni'n meddwl amdano nhw heddi. Peth cyntaf yw Duw i hun. Meddwl am Dduw. Mae Duw yn ceisio deffro arno ni. Hyn ein bod ni'n ystyried Duw. Falle bod sŵn o'n hert i chi, ond falle i chi eriod wedi ystyried Duw go iawn fel mae bobl yn dweud. Chi ddim wir wedi ystyried Duw. Chi ddim wedi ystyried Duw fel mae e. Y Duw yma sydd yn y Beibl. Y Duw sydd yn datguddio ei hun fel yr un sydd wedi'ch creu chi. Y Duw sydd yn eich cynnal chi ac yn rhoi anadl i chi bob dydd. Y Duw yma sydd yn dda i chi. Mi eisiau chi ystyried e. Y Duw yma bydd rhaid i ni sefyll ger i fron neu rhoi ateb rhyw ddydd. Y Duw yma rydyn ni'n byw ac yn symud ac yn bod ynddo fe. Duw anfeidrol yw dy enw, meddy'r mynydd ni newydd canu. Duw yma sydd yn oleuni, na all neb dyfod ato. Y Duw yma sydd yn dan ysol. Chi wedi ystyried y Duw yma? A fyddwch chi, gai wahodd chi, sydd yn gwrando arna i bore yma. Heddi, prynhawn yma, cymrwch 5 munud o leia, jyst i feddwl am Dduw. Eisteddwch fyna, a meddyliwch am sut un yw Duw, meddyliwch am ei sancteidrwydd e, meddyliwch am y ffaith bod e'n dragwyddol. Dyw e ddim fel ni. Meddyliwch am y ffaith i fod yn holl bresennol, yn holl wybodus, yn holl bresennol. Meddyliwch am hynny. Gadewch i'r meddwl yna
llenwi chi. Meddyliwch am y ffaith ei fod e'n dri pherson. Mae e'n dad, mae e'n fab, mae e'n ysbryd glân. O, mae'n anodd i ddeall beth ych chi'n dweud, wel, yn gytuno a chi. Ond ystyriwch y serch hynny. Yn ail, beth sydd eisiau ni ystyried? Ystyried dyn, hynny yw ni yn hunain, ystyried pobl, yn ystyried beth ydyn ni mewn gwirionedd. Pwy ydw i? Dyn ni ddim fel Duw, i ni'n feidro, i ni'n mynd i farw. Dyna mae'r testyn yn mynd mlaen i ddweud y mae'n well mynd i di galar na mynd i di gwledd, oherwydd marw yw tynged pawb. A dyle'r byw ystyried hyn. Dyma pan mae'n dda, dyma beth dylen ni ystyried pan ni'n mynd i angladd. Dylech chi feddwl, wel dyna'n hynged i. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd i fi rhyw ddydd. Wy'n mynd i fod yna. Dydw i ddim yn mynd i fyw am byth. Mae'n sarf am mynd i feddwl ni fyddwch feirw ddiw ddim. Rhanes gosodwyd i ddynion farw unwaith. Ac wedi hynny fod barn. Iesu Grist wedi fel hyn, cymaint mae eisiau ni glywed hyn yn dyfe, ac ystyried, pa lesad i ddi. Os ennill i fe'r holl fyd. Bobl ifanc, rydewch ar hyn. Beth yw'r pwynt med Iesu Grist? Os ych chi'n ennill yr holl fyd, bod chi'n mynd mor gyfoethog, bod chi'n mynd mor enwog, ac ennill yr holl fyd, a cholli eich wneud, a chi, pa werth yw hynny. Ystyriwch eich hunain. Yn drydydd, ystyried pechod. Pam dyn ni'n mynd i farw? Pam yr byd fel mae e? Be sy'n bod ar ein byd ni? Be sy'n bod ar ein gwleidyddion ni? Be sydd yn bod ar y partion? Bob dydd, i ni'n clywed bod rhywun mewn un parti neu gilydd, maen nhw gyd. Maen nhw gyd, mae rhywbeth, mae rhyw scandal, mae rhyw drwg fan hyn, mae'r person hyn wedi gwneud hyn, mae'r person hyn wedi ysgrifennu hyn yn yr cymdeithas, yn yr gwefannau cymdeithas, ac yn y blaen, ac os neb da, os neb da, medd y Beibl, pam? Achos ni gyd bech yduriaid. Os dim rhaid ni edrych ar bobl eraill, ni jyst edrych arno ni'n hunain. Ystyriwch hynny brynawn yma. Meddyliwch am yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Meddyliwch am y pethau chi'n falch amdanyn nhw. Byddwch chi'n synnu. Achos byddwch chi'n ffindo bod y pethau chi'n cywilyddio o'i plegyd nhw. Pam? Oherwydd ni'n bechaduriaid. Pam ni'n marw? Oherwydd ni'n bechaduriaid. Cyflog pechod yw marwolaeth. Dyw moyn ni'n ystyried hyn. Ac yn bedwyrydd, mae Duw am yn ei ystyried i fab ei Iesu Grist. Oherwydd fe yw'r unig un sydd yn gallu'n gwared ni o farwolaeth ac o bechod ac o'r un drwg. Dim ond fe yw oen Duw, yr hwn sy'n tynnu ymaith bechod y byd. Fe yw'r yr unig un sydd yn gallu ein gwared ni o'n gwau. Fe yw'r unig un sydd yn gallu achub ein bywyd a maddau ein bai ni. Roddwyd pla arno fe am anwiredd fy mhobl trwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Mae Duw moyn ni'n ystyried hynny. Ystyried i fam e. Oherwydd fe yw'r unig un sydd yn gallu ein gwared ni. Mae fi, medd Iesu Grist, yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Ti di ystyried hyn, Martha? Fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Martha, fi sydd i angen arna ti. Ti yn dy alar di nawr. Mae rhaid ti ystyried pwy ydw i mewn gwirionedd. Wyt ti'n credu hyn, Martha? Wyt ti wir yn credu hyn? Wyt ti y bore yma? Wir yn credu hyn? Mae Iesu Grist a fe'n unig sydd yn gallu dy helpu di.
Wel, dyna ni cyfle, dyna ni cynnwys. Ond yn frysiog i orffen y trydydd peth. Cyfyngiad. Cyfyngiad yr hyn ar ydym i ystyried. No, cyfyngiad yw limitation. Cyfyn. Mae yna gyfyngiad. Beth? Wel, dyw meddwl ac ystyried ddim yn ddigon. Dyna le ni moyn gorffen. Mae Dyw moyn cael ei ystyried. Mae Dyw moyn i ni fod feddwl am y pethau hyn. Mae'n well mynd i digala oherwydd mae'n cael pobl i feddwl ac ystyried, ond dydy meddwl am y peth mor bwysig yw hynny. Mor hollol hanfodol yw hynny. Dyw ddim yn ddigon. Yn cofio'r dyn yn dod at Iesu Grist. Yn gofyn y cwestiwn ac yn ymateb i'w gwestiwn. A'r arglwydd yn ymateb iddo fe, dwi ti ddim yn bell o deyrnas Dyw. Ti'n gwybod beth? Ti'n agos. Ti wedi bod yn ystyried da iawn. Ti wedi ateb yn synhwyrol. Dyma rhywun bawb sydd yn dda. Dyma rhywun i efelychu. Mae e'n meddwl am bethau. Ond dal, dwi ti ddim yn bell. Ti ddim na. Ond ti ddim yn bell. Dyw meddwl. Ffrindiau, ni'n deall hyn, ond fi'n mynd i ddweud e. Dyw meddwl am bethau yn y cwrdd ddim yn ddigon da. Chi'n gallu dod i'r cwrdd a meddwl am bethau gyda fi. Chi'n gallu eistedd y tŷ prynhawn yma a meddwl am y pethau hyn sydd yn dda, fel mi wedi dweud. Ond dydy ddim yn ddigon. Ddim yn eich achub chi. Ewch chi ddim i'r nefoedd. Mae'n hawdd ystyried mewn cwrdd. Mae'n hawdd ystyried pan mae pethau'n anodd arno ni. A'n argyfwng arno ni. O wedyn anghofio wneud dim byd gyda ge. Dim byd. Dim newid. Dim symud ymlaen. Dim edifeirwch. Dyna'r peth ydy. Edifeirwch sydd am un. Chi'n cofio'r ddamen enwog? Beth mae Iesu Grist yn dweud amdano fe? A phan ddaeth ato ei hun, dechrau meddwl. A phan ddaeth ato ei hun, fe a ddywedodd, da iawn, mi agodaf ac a af ati fy nhad. Ond dim jyst gadle hynny, be nath e, ac fe a gyfododd, ac aeth at ei dad. Mae rhaid chi godi, ffrindiau. Dydy meddwl ddim yn ddigon. Mor bwysig yw meddwl, ond ddim yn ddigon. Mae rhaid i chi fynd. Mae rhaid i chi adael y cibau a'r mwch. Ac mae rhaid i chi chwilio am di eich tad. Rwy'n peth gyda Paul i chi'n cofio yn Athen pregethu. Mae rhaid gwrando arno fe yn llawn chwilfrydedd. Meddwl am y pethau hyn. A fe'n gredodd rai, ond oedd rai ohonyn nhw yn dweud, da iawn, Paul, roedd hynny'n ddiddorol iawn. Mae lot o pwyntiau da ti fan y Paul. Ni aglywn nhw ti eto am y pethau hyn. A wneud dim byd ag e, gadael e fyna. Mae Adnan yn testyn ni yn sôn am 2 dŷ. Tŷ galad a thŷ gwledd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn sôn am 2 dŷ hefyd yn dydy ar ddiwedd ei bregaeth a wy'n dod i ben gyda hyn. 2 dŷ, ond y 2 dŷ sydd gan Iesu Grist yw un ar graig a un ar tywod. A chi'n cofio'r un ar y tywod, wedi sylfaeni ar y tywod, sylfaeni gwael ar y tywod. A fe ddath y glaw, ac fe ddath y gwynt a'r llifeiriant, a beth egwyddodd i'r tŷ hwn. Fe gwympodd, a'i gwymp, a fi fawr. Pwy yw'r rhain? Pobl yw'r rhain. Pwy? Dyma rai sydd yn gwrando ar fy ngeiriau. Maen nhw'n ystyried. Maen nhw'n gwrandawyr da. Maen nhw'n gwrando. Maen nhw'n mynd thre, maen nhw'n meddwl amdano fe. A maen nhw wedi gwrando yn dda. Ond heb i wneud, dim yn neud dim byd.
dim newid yn y bywyd, sneb yn gweld newid yn nhw. Sneb yn meddwl, waw, beth sy'n digwydd iddo fe? Beth sy'n digwydd iddi hi? Dyna Gristion. Dyna rhywun sydd wedi ymateb. Ni'n gallu gweld e. Mae yna ffrwyth yna. Sdim eisiau nhw ddweud dwi'n Gristion. Ni'n gallu gweld e. Mae nhw'n gwrando o'n ystyried, ond mae nhw'n gweithredu. A dyna yw'r un sydd ar y graig. Mae neu hi hefyd yn gwrando, ond yn cadw y gair. Ydyn ni'n cadw y bore yma. Pwysigrwydd ystyried, pwysigrwydd meddwl, ond pwysigrwydd ymateb mewn edifeirwch ac mewn ffydd.